Canɛ mɛth mɛ canɛ lat kɛɛl ɛnɛ 24, ɛnɔ ti ŋoki 32 thi̱n. Da̱a̱ di. Nɛmɛni ɛ ŋuɔkɛ. Ɛnɔ canɛ ruac kɛ kui̱dɛ ni wän. Mɛn banɛ lɛl gua̱a̱th ɛmɛ kä ŋuɔkɛ nɛmɛ. Kɛ nhiam bi ti̱ti̱ bikɛ ka̱n, bikɛ duäc. Bi ti̱ti̱ bikɛ ka̱n, bikɛ duäc. Bi jɛn subtraction ɛmɛ kiɛ ŋuɔkɛ nɛmɛ bɛ kulɛ lɔ duɔth kä ruaadɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Mi lar kɔn ɛnɛ nɛ 2 ti dääk kä 4 da̱a̱ di. Ɛn cɛ bɛ. Duno dee kɔn lɛl 2 ti dääk kä 2 ɛ 1. 4 dääk kä 2 ɛ di ɛ 2. Ɛ la jɛn ɛ 1 over 2. 1 over 2 mi kɔn dääk kɔn ɛ. Ɛnɛ dee kɔn 1 cu lath guɔ̱ɔ̱mɛ kɛ 2 guɔ̱ɔ̱k. 1 cɛ rɔɔdɛ dääk kä 2 ci ɛn ba baŋ guɔ̱ɔ̱k. Bi kɔn baŋ lath guɔ̱ɔ̱k, bi kɔn moc kɛ point. Ɛnɛ bi kɔn 10 ti dääk kä 2 ba dee bɛ cua dhieec gua̱a̱th ɛmɛ. Ci kɔn ŋu jek ɛ tɛ ci kɔn 0.5 canɛ jɛ jek gua̱a̱th ɛmɛ. Minus cɛ guɔ̱ɔ̱k 0.5. Ban nyɔk ben kä 3 ti dääk kä 2. 3 ti dääk kä 2 nɛnɛ kɛ ɣöö cɛ bi banɛ jɛ lɛl nɛnɛ. 3 ti dääk kä 2, 3 ti dääk kä 2 kɛ ɣöö cɛ bi ba 1. 1 mi loc rɔɔdɛ kä 2 ba dee ba 2, bi 1 bi dor gua̱a̱th ɛmɛ. Bi moc kɛ 0, bi gua̱a̱th bi moc kɛ point kɛ ɣöö ci rɛp kɛ 0. Gua̱a̱th ɛmɛ bi ŋu la̱th thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ bi 5 la̱th thi̱n. 5 loc rɔɔdɛ kä 2 kɛ dee kɛ 10. Gua̱a̱th ɛmɛ canɛ jek loc jek dee di ɛ 1.5, 1.5. Ala ɛ 0.5 minus 1.5. Mi go̱o̱ri jɛn ɣöö bi jek nɛmɛ bi lɛl 0.5 minus 1.5 bi cu lɛl kɛ piny nɛnɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ go̱o̱r kɔnɛ 5 ti ŋu 5 thi̱n dee ɛ baŋ bi 0 bi lath guɔ̱ɔ̱r. Bi nɛm bi lɛl baŋ ŋu 1 thi̱n ŋu ɛ jɛn 1 kä ruat bi ɔ jɛ. Ci kɔn jek canɛ lɛl canɛ jɛ jek nɔnɔ ala 1.0. Kiɛ 1 kä ruat mi kɔn guic kɔn ko̱ ŋu kɔn duno thil jɛ. Mɛn banɛ ku lɛl gua̱a̱th ɛmɛ jɛ nɛ. Ala nɛmɛ bɛ te gua̱a̱th ɛmɛ ba sign ba negative 1. Ɛnɛ. Alo jek dɛ ɛ negative 1. Mɛni jɛ duec gua̱a̱th ɛmɔ, bi loc. Thank you.